Pailago jo tanana ani channel go lamsogo te khulumkha. Nije saksona hamjak mani to belai khena kaham ko. Phia. O sangsar ka ani slai kaham ko te ke bokrikha. Hanai wan so khain khe. Abo ahongkar eba yak lagi thangnai. Te yak laijak borok no ke bahamjaya. Bui nono phurungui royagui ulta nono lasimung ro khain khe wan shokti a borok nono borom roya te je borok nono borom roya o borok nini life go tongui bo te geri engui bo mang sanya. Bye bye, tata, goodbye, gaya. Jesukpa no badariti teima no teima salsa kosogui buskango teyungo thangsogunai om haike no nungbo kosokdi nini langmago jesukpa no busu berai eba bada phaithang nung a busu berai no norgui nung buskang agogdi te sure success ngai nini success no kebo kasongui mania tamani hinmale mayung onkologo sei singo phia sei mayung no kono khaimania om haike no nini success no bo kebo kasongui mania. Tini ni bangai asuk no te ang bomo hai video rok khai khai hinke chanai ano suggestion robai jadite ang boro correction khai gani nangnai ang sak no ano suggestion robai jadi takute bukok song comment ni through te ang saya sama rok tong khai hinke ano nakarja baidi ani o channel no share te subscribe khai robai jadi takute bukok song jotona no khulumkha hai na hai nai tong mani bangai.